Kardom Karbi Anglong, welcome back to my channel. Pini nanglitum laso video along langponlongji lake non kevangji RDM Studio Official ahin pen kapaklang ponji video album amen lake Kamunthi. To tangte laso video aputhak le pini ke full detail chethan nam-ik sinai. Laso video along cheparjan ponji abangpi abangphu atum amen lake Karbi Anglong pen Ong Namchethang Klong lapen Karbi video album along cheparjan theknei Thare Bijoy Lekthe lapen Sami Kiron Ingtipi atum pensi cheparjan ponpo. Kardom kadokave aphanta. Nanglitum Kamunthi labangso lun arjan prapjin pen RDM Studio Official YouTube channel along thekpon longpo. Lasi nanglitum subscribe, like lapen share iknon. Please, kadokave ta lo. Laso lun along kelun pon alunsepi alunsepo amen lake Karbi Anglong along pen Ong Namchethang Klong lunsepo Chingbai Tisso lapen lunsepi Akangsha Enghipi atum pensi lun ponlo. Laso lun aphan ketok lapen ati-ot kipi abangphu amen lake Chingbai Tisso lapen laso lun aphan music director mate music kipi abangphu amen lake Amit Rongpi. Nanglitum prapjin pen laso video RDM Studio Official YouTube channel along langpon long-ik lapu. Nanglitum jongsi video langmesen pote video aphan like isi pira lapen share iktha. Lapen next a video along le chetong-ik thunang, kardom.